Ahora, como sabes, aquel dictado fórmula novelo se presentó en dos opciones diferentes. La primera opción es essencialmente un dictado atrás, es decir, que s'adressa mai que mai a de novelaris e donc per dir de nos encorajar totes les bones responses compten. Donc, il n'y a pas de décor. Il y aura donc un texte atrás que fa 25 trauquets que emplenares à mesure que je dirai le texte. Et puis, il y aura une phrase entière de 25 mots, també, ce qui fa que donc il y aura un total de 50 bonnes responses. Vam començar? Dins le títol hi ha déjà un primer trauquet que cal emplenar. La passejada de les Brueixos. La passejada. L'endemà cal hauríeu pogut reconèixer aquells tres mascos que passejaven per Carriero. Per Carriero. Punt. Uno pels eriçats com d'agulhos. Comme d'agulhos sus un cap und susmuntat per duclos como de fares, un nas cum uno meringiano lusicio. L'altro amb un treno che li davalo fins alla Sencio, e d'antenos cum un parpagliu, ensegno un nas talung e punchut cum sun capel. Amme calques pels de mustacho plantats a l'entour de las bucos. La trezeno estrupado dins un amplo capo fazio de sun nas bulo ruzzo lucos d'un aragno expandido de todos sas patos negros sul la caro blanco. Tres brueixos, tout de negre vestidos,
de negre vestidos, ame din laimas, sio un gran paroplezzo, un gran paroplezzo blau, che l'acedo o l'acedo a camina, che l'acedo a camina. Acco es per lu biel, acco es per lu biel, escamandre. Sio, une plumale que brandis, une plumale que brandis sul visage des passants rescontrats per lur enlevar las telaraños. La trezeno uno escubetto, un escubetto per netezza lai sabatos de lai fennos barjacan ou barzacan sul trepadou. Et amaco de cacaraces et de corregudos bauchos. Aves emplenat 25 trauquets e aro ja la fraso entiero comuno a tout le monde e che fa 25 muts. Tout lu lung del cami, tout lu lung del cami, per carrieros, tout lu lung del cami per carrieros ou sus trepadus, virgulo, tout le long del cami per carrieros ou sus trepadus, virgulo, las filios, se runson. Les filios se runson. Sus anants et benents. Les filios se runson. Sus anants et benents. Qu'accepton generalmente amme un sorrire, qu'accepton generalmente amme un sorrire, sas muninarios. Punt.